Roméo et Juliette. L'histoire de Roméo et Juliette commence dans la ville de Vérone, en Italie, où vivaient deux puissantes familles. Des familles qui étaient des ennemis jurés. Des familles qui n'y réfléchissaient pas avant de tirer leurs épées. Il s'agissait des Montaigu et des Capulet. Arrêtez! Le prince Escalus arrive! Assez! Vous menacez la paix de ma ville et perturbez la vie des civils. Si j'entends encore une bagarre des Montaigu ou des Capulet, les coupables seront mis en prison pour la vie. Partez maintenant. Majesté, vous avez l'air perturbé. Alberto, je m'inquiète de la haine entre ces familles. Je me demande ce que les jeunes générations pensent de cette rivalité. Les Montaigu n'ont-ils pas un fils, Alberto? Oui, Roméo, votre majesté. Et les Capulet, ils ont une fille. Elle s'appelle Juliette. Ah, Roméo et Juliette. Roméo, te voilà. Je te cherche depuis ce matin. C'est encore le matin? Oui, bien sûr que si. C'est normalement la durée des matinées. Alors je suppose que les heures tristes semblent longues. Triste? Qu'est-ce qui te rend triste? Ce sont des poèmes d'amour que tu écris? Tu es amoureux? De qui? Je suis sûr qu'elle a un nom. Rosaline. Mais elle ne m'aime pas. Elle a juré d'en épouser un autre. Et ce n'est pas de sa faute. Tu ne peux pas forcer quelqu'un à tomber amoureux de toi, Benvolio. Si Rosaline ne comprend pas ton amour, alors elle est perdue, mon frère. Tu dois l'oublier. Comment, Benvolio? Dis-moi, comment est-ce possible qu'on oublie de penser? Où est le frère? Dans la salle de prière. Seigneur, je prie pour la paix de Vérone. La rivalité entre les Montaigu et les Capulet a englouti toute la ville. Aidez-les à voir au-delà de leur haine. Bonjour les gars. Belle matinée, n'est-ce pas? Pas pour cet amoureux. Mais alors, la journée est jeune comme vous deux. Allez, le temps ne guérit toutes les blessures que si vous le laissez faire. Apprenez à bouger avec le temps. Richesse, réputation, stature, histoire familiale et position. Nous, les Capulet, nous avons tout. Et je jure de le protéger toujours. Pierre, voici la liste de tous les invités du bal aujourd'hui. Confiez-la à quelqu'un. Je veux que des invitations particulières soient remises à chacun. Le comte Paris viendra aussi. Je voudrais qu'il épouse ma Juliette. Notre nom de famille s'élèvera encore plus haut. Salut les gars. Une belle journée, n'est-ce pas? Toujours en train de penser à Rosaline, c'est ça? Mon Roméo, l'amour est la plus belle émotion sur Terre. Si cela te rend triste, demande-toi, est-ce vraiment l'amour alors? Monsieur, oh, je me trouve dans un pétrin. Pouvez-vous lire ça, monsieur? Donne-moi ça, je vais t'aider. Livia, Lucio, Tybalt, Rosaline, qu'est-ce que c'est que cette liste? La liste des invités pour le bal des Capulet. Si vous n'êtes pas l'un des Montaigu, vous êtes également invité. Il faut que nous allions à ce bal. Facile à dire pour vous. Vous n'êtes pas un Montaigu. Je ne rentrerai pas dans cette maison. Mais nous devons y aller pour Roméo. Il doit savourer le fait que nous ayons pénétré dans la fête des Capulet. Nous allons porter des masques de toute façon. Bon, je suis avec toi. Et toi, tu n'as pas le droit de dire non. Bien, nous rentrerons tôt et nous nous battrons avec personne. Merveilleux.
Nobles messieurs et dames de Vérone, bienvenue à notre humble bal. Que la danse commence. Les Capulets savent organiser une fête. Roméo va chercher un partenaire de danse. Tu en as besoin. Nous servirons du vin. Bien, Mercutio. Attendez, je n'ai pas envie de... Comte Paris, j'aimerais vous présenter ma fille, Juliette. N'êtes-vous pas la plus belle dame à Vérone? Puis-je avoir le plaisir d'une danse? Je quitte Vérone bientôt, mais j'ai l'intention de me marier avant cela. Et vous? J'ai l'intention de trouver le vrai amour d'abord. Un vrai amour? Est-ce que cela existe? Seulement pour ceux qui y croient? Mon cœur a cessé de battre ou a oublié comment le faire. Ne seriez-vous pas mort si c'était vrai? Aucun mortel ne peut supporter une telle beauté et rester en vie. Permettez-moi le plaisir. Vous pouvez? Hein? Qui est-ce? Qui êtes-vous encore? Je suis un pèlerin désirant, et vous êtes mon saint sanctuaire. De vous embrasser me purgera de mes péchés. C'est un grand discours. Je suis sérieux. Et maintenant, vous m'avez donné tous vos péchés? Je vous prie de m'excuser, je vais reprendre mes péchés. Vous embrassez par habitude? Votre mère vous cherche. Juliette, Lady Capulet est à votre recherche. Juliette? Beau nom. Mais pourquoi Lady Capulet l'appelle? Parce que c'est sa mère. Je suis amoureux. Je suis amoureux d'une Capulet. Roméo, comment un Montaigu ose-t-il mettre son pied chez nous? Tu as enlevé ton masque, et maintenant nous avons des ennuis. Viens, partons. Mais pas un mot de plus. Infirmière, découvrez qui est cet homme, celui avec qui je dansais. Infirmière, découvrez qui est cet homme, celui avec qui je dansais. S'il est déjà marié avec quelqu'un, autant mourir. Pourquoi mon cœur désire-t-il courir vers lui? Madame, Tybalt m'a dit qui est ce garçon inculte. Il s'appelle Roméo, et c'est un Montagu. Non, mon seul amour est né de ma seule haine. C'est trop tard maintenant. Je ne sens plus mon rythme cardiaque. Comment puis-je faire? Mon cœur vient de quitter cette maison. Pourquoi dansais-tu avec la fille Capulet? Tu aurais pu nous faire tuer aujourd'hui. Je suis mort. Déjà. Je sais maintenant ce qu'est le vrai amour. Où imagines-tu que tu vas parler avec mon destin? Tu es fou? Tu sais ce que tu fais? C'est un fou, un amoureux. Je pense qu'il sait ce qu'il fait. Allons-y. Oh, Roméo, j'ai mon cœur endolori. Vous êtes un Montagu? Qu'y a-t-il dans ce nom? Ce que nous appelons une rose par tout autre nom sentirait aussi doux. Mais si tu penses autrement, tu ne sais pas que je suis une Capulet. Mais je n'en ai rien à faire. Oh, Roméo, juste une fois, accepte mon amour et j'arrêterai d'être une Capulet. Je serai tout ce que tu veux. Pourquoi es-tu parti? Nous nous sommes embrassés et désirions plus. J'étais parti, mais je ne peux pas m'empêcher de revenir. Qu'est-ce que tu fais ici? Comment es-tu arrivé ici? Ils vont te tuer.
Après avoir écouté ma vie, m'avouer son amour? Est-ce vraiment important si je vis ou meurs? Ne veux-tu pas vivre? S'il te plaît, pars. Ils vont te voir. J'ai le manteau de la nuit pour me cacher de leur vue. Et qu'ils me trouvent ici, car ma vie serait mieux achevée par leur aide que de vivre chaque instant à chercher ton amour. Tu m'aimes? Juliette, je le jure par la lune. La lune change. Ne jurez pas par elle. Par quoi voudrais-tu que je le jure? Ta vraie, belle personne. Dis que tu m'aimes, Roméo, et je te croirai. Je choisirai de croire chaque mot que tu dis, tout en sachant que nos familles sont des ennemis jurés. Car je n'ai jamais ressenti le calme que j'ai ressenti quand je t'ai vu. C'est ça, Roméo. C'est ici que mes rêves célèbrent mon vivant. Je te crois. Juliette, je t'aime au-delà du sens de l'amour même. Madame, tu dois y aller. Je ne partirai pas sans ce pour lequel je suis venu, ton vœu d'amour. Je te l'ai déjà donné. Reste un peu, Juliette, car c'est la nuit, et j'ai peur que tout ça soit un rêve. Je ne veux pas perdre ton amour, je ne peux pas. Si ton amour pour moi est honorable, propose-moi le mariage, et je serai à toi pour toujours. Propose-moi l'heure et l'endroit où tu exécuteras le rite. Et à l'heure et l'endroit, je serai. À 9h demain, à la cellule du frère Laurence. J'y serai. Vas-y, dépêche-toi. Bonne nuit, mon amour. Bonne nuit, mon Roméo. Quoi? Vous voulez vous marier? Aujourd'hui? Au seul enfant du seigneur Capulet? C'est ça. C'est un jeu pour vous? Vous savez le risque que vous prenez? Qu'est-ce que l'amour sans ses périls? Je ne m'attends pas à ce que vous ou quelqu'un d'autre me compreniez. Ce que je sais, c'est que si vous ne nous mariez pas, je trouverai un autre moyen de la rendre mienne. Quoi qu'il en soit, nous serons ensemble. Ah, mon fou! Cet après-midi-là, l'amour de Roméo et Juliette fut célébré en secret. Ils devinrent mari et femme. Mais ce même après-midi céleste, le destin était sur le point de changer sa voie. Mercutio, regarde ça! Tybalt a envoyé un parchemin pour Roméo. Il défie Roméo en duel. Mais Roméo, c'est un amant, pas un combattant. Tu sais qu'on appelle Tybalt le prince des chats? Une seule frappe lui suffit pour tuer. Et maintenant quoi? Quand Tybalt viendra, il m'y trouvera. Pas Roméo. Roméo, sors de là! Tu ne pensais pas venir chez nous et que les Capulets ne le sauraient pas? Bien sûr que non. La seule chose que les Capulets laissent passer, c'est leur neveu. Leur dignité, peut-être. Mercutio, je ne suis pas là pour vous. Ne me provoquez pas. Pourquoi? Vous avez peur d'échouer? Venez, Tybalt. Allons-y, d'homme à homme. Vous êtes allé trop loin. Arrêtez de vous battre. Rappelez-vous ce que le prince a dit. Vous serez tous les deux emprisonnés. Arrêtez. S'il vous plaît, Mercutio, arrêtez. Non! Ce n'est pas fini. Je vais venir vous chercher. Roméo! Non! Mercutio! Non! Écoute-moi. Ne sois pas comme eux. Ne laisse pas la haine prendre le dessus. Au revoir, mon ami. Non. Non. Benvolio, reste avec lui. Ne fais rien de stupide. Roméo! Tybalt, arrêtez!
Roméo, qu'as-tu fait? Ils vont te mettre en prison! Oh, qu'est-ce que j'ai fait? Silence! Benvolio, dites-moi ce qui s'est passé. Soyez précis. Tybalt est venu chercher Roméo. Du sang dans les yeux. Là, il s'est battu avec Mercutio. Quand Roméo est venu, il a essayé de l'en empêcher, mais il n'a pas supporté ça un instant. Mercutio qui était le meilleur ami de Roméo, alors il s'en est pris à Tybalt. Ils se sont battus et Tybalt a été tué. Tybalt a tué Mercutio et Roméo a tué Tybalt. Je déclare par la présence que Roméo soit banni de Vérone. Mais seulement banni? Pas un mot de plus. Roméo doit partir immédiatement. Et si on le voit à Vérone, ce sera fini pour lui. Où est le mari de madame? Comment va ma Juliette? Elle pleure et pleure. Qu'ai-je fait? J'ai apporté des larmes à ses yeux, j'ai blessé mon amour. Je ne mérite pas de vivre. Votre femme est heureuse que son Roméo vive. Et vous voulez lui enlever cela? Comment pourrait-elle vivre? Roméo, mettez vos idées au clair. Demain matin, partez pour Mantoue. Je vais organiser votre séjour. Vous recevrez tout ce dont vous avez besoin. Vous aurez des nouvelles de Juliette et de Vérone. Tout ira bien, mon garçon. Allez voir votre femme avant de partir. Ce n'est pas encore le matin, mon mari. C'est la nuit. Rendors-toi. Non, mon amour. C'est le matin et je dois soit partir et vivre, soit rester et mourir. Et tu sais quoi? Je ne partirai pas. Même si la mort vient m'emmener, je resterai. Ma Juliette le souhaite. Non, oh non. C'est le matin. Tu dois partir. Mais je ne veux pas. Madame, votre mère vient. On se reverra bientôt, non? Je ne doute pas. Je vais devoir te voir, sinon mon souffle s'épuisera. Adieu, mon amour. Pourquoi ai-je l'impression de te perdre? C'est seulement ton amour qui te fait penser à ça? Promets-moi que tu ne céderas pas à la tristesse. Je penserai à toi tous les jours de Mantoue. Envoie-moi un message tous les jours. Je vais t'envoyer un message chaque seconde que je peux. Quand nous nous rencontrerons, nous serons plus jamais séparés. Paris, j'ai de bonnes nouvelles. J'ai décidé de te marier avec Juliette ce jeudi. J'aime Juliette. J'ai attendu longtemps. Mais voudrait-elle se marier avec moi? Je n'ai pas à lui demander son consentement. Et c'est la meilleure façon pour la sortir de la mort de Tybalt. Si c'est le cas, alors j'aimerais que jeudi soit demain. Non, je ne veux pas l'épouser. À chaque dîner, chaque rassemblement, tous les jours, tous les soirs, je n'ai qu'une seule pensée. Obtenir un bon challenge pour toi. Et maintenant, quand je te trouve un compte, c'est comme ça que tu me remercies. J'en ai assez. Écoute-moi, ma fille. Tu l'épouseras ce jeudi. Et si tu oses rejeter le compte, je te renierai. Tu seras morte pour moi. Non! Père! S'il vous plaît! Mère! Mère, s'il vous plaît! Infirmière, qu'est-ce que je fais? J'ai déjà un mari. Je ne peux pas vivre avec quelqu'un d'autre. Je veux aller le voir. Je veux récupérer mon Roméo. Mais il est banni. À quoi bon un mari s'il ne peut pas rester auprès de sa femme? Vous devriez épouser le comte. Cela vient de ton cœur et de mon âme. Je veux vous voir heureuse. Très bien. Va dire à Père que je me sens coupable de lui avoir désobéi. J'irai me confesser aux frères aujourd'hui. Mon enfant, je savais que vous feriez la bonne chose. Je comprends votre douleur, mon enfant. Vraiment? Est-ce que quelqu'un comprend quelque chose? Mon amour est banni. Et maintenant, on m'oblige à épouser un autre homme?
Mon cœur voudrait quitter mon corps. Il refuse de battre sans Roméo. Si vous ne m'aidez pas, je mourrai sûrement. Je vous le promets. La mort serait mieux qu'une vie sans mon amour. Vous ne me laissez pas de choix. Vous et Roméo, vous m'êtes chers. Je ne peux pas voir mes enfants dans la douleur. Il y a un moyen, mais cela comporte beaucoup de risques. Je vais vous donner un poison, extrait d'une fleur très rare. Il arrêtera votre pouls pendant une journée. Pendant que vous êtes morte, votre famille vous enterrera dans la tombe des Capulets. J'enverrai une lettre à Roméo. Si tout se passe comme prévu, vous vous réveillerez pour voir votre Roméo. Vous pourrez tous les deux commencer votre propre vie. Mais si votre Roméo n'arrive pas à temps, vous vous retrouverez parmi les morts. Si la mort est la seule façon de voir Roméo encore, je suis prête. Après-demain, c'est votre jour de mariage. J'enverrai frère Jean transmettre mon message à Roméo aujourd'hui. C'est un long voyage. Demain soir, renvoyez votre infirmière et buvez ça. Ça fera immédiatement effet. Adieu, mon enfant. Que Dieu soit avec vous. Je m'excuse, père. Et j'accepte d'épouser le comte de Paris. Oh, ma fille, je suis si fier de toi. Je suis heureux, enfin. Juliette! Qu'est-ce qui vous fait dormir autant le jour de votre mariage? Allez, mon enfant, réveillez-vous! Juliette? Juliette! Madame? Mon enfant, pourquoi n'y a-t-il pas de pouls? Non, non, non! Mon enfant! Mon enfant! Benvolio, quelle nouvelle m'apportes-tu? Comment va madame? Aussi belle que jamais, évidemment. Benvolio, pourquoi tu ne réponds pas? Qu'est-ce que je vais dire? Aussi belle que jamais. Les cieux ont toujours été jaloux. Ils l'ont ramenée. Ta Juliette est morte. C'est un mensonge. J'aimerais que ça le soit. Je le souhaite de tout mon cœur et de toute mon âme. J'ai vu son corps de mes propres yeux. Non. Non. Mon âme m'a trahi, son cœur s'arrête et le mien bat encore? Non! Roméo, laisse-moi tranquille. Il est aussi puissant que tu dis? Plus que ça. Frère Jean? Je suis désolé. Je suis tombé malade et ne pouvais pas livrer la lettre à Roméo à temps. Ah non! Pourquoi êtes-vous là, Montaigu? Ce nom a-t-il encore de l'importance? Je suis un homme mort. Je vais voir mon amour. Vous n'allez nulle part. Vous osez vous approcher d'une tombe des Capulets? Je ne suis pas là pour vous faire du mal. Je suis seulement ici pour me tuer. Je peux vous aider, là. Oh, ils se battent. Je devrais appeler à l'aide. Repose en paix, mon ami. La personne qui vous a tué ne vivra pas longtemps. Mon amour, ma vie, comment es-tu encore si belle? La mort t'a emmenée, mais elle ne pouvait pas enlever ta beauté. Permets-moi de prendre ton dernier baiser dans ce monde. Je rejoins mon amour dans l'éternité. Quelqu'un a-t-il déjà été aussi heureux que moi avant de mourir? Tu te souviens ce que j'ai dit? La prochaine fois que nous nous rencontrerons, nous ne serons plus jamais séparés.
C'est le poison le plus divin sur Terre, car il nous réunira. Roméo? C'est déjà le paradis? J'aurais dû boire le poison des heures auparavant. Quoi? Poison? Roméo! Non! Qu'est-ce que tu as fait? Juliette, tu sais, je... Non! Roméo! Non! Mon Roméo! Pas une seule goutte pour moi pour te suivre. Mais bien sûr, il en reste encore sur tes lèvres. Tends-moi, mon amour. Je viens vers toi avec ce dernier baiser terrestre. Ah! Le poison ne suffit pas. La matinée d'aujourd'hui apporte une paix inhabituelle à Vérone. Une paix qui est enveloppée de tristesse, car deux âmes ont assombri toute la ville avec la pureté et l'innocence de leur amour. Ce soir, la lune aura honte de montrer son visage. Ce soir, les étoiles ne scintilleront pas. Nous n'aurons jamais un si triste dénouement, car il n'y a jamais eu une histoire d'amour plus malheureuse que celle de Roméo et Juliette. Et jamais il n'y en aura d'autre.